Hola a todos, ¿cómo están? Hoy quiero hacer una limpieza de una de mis navajas. Hace poco fui de pesca, llevé mi Victorinox Huntsman, la cual se ensució bastante. Entonces, acá está. Vamos a aprovechar a hacer una limpieza con el método que yo utilizo. Existen varios métodos, o sea, cada uno hace lo que mejor le parezca o con lo que más se siente cómodo. Yo por lo tanto les voy a mostrar cómo suelo realizar yo la limpieza. No sé si pueden escuchar. Eso es un poco de arena que tiene dentro. Sobramos un poco y empezamos. Tengo la canilla. Lo primero que voy a hacer es remojarla un poco entera, que le caiga agua bien en todos lados. Algo que voy a hacer es sacarle estos accesos. Le voy a sacar el alfiler, el palillo y la pinza. Este no se lo saco porque me va a llevar un poco más de tiempo, pero no le hace nada. Bueno, lo primero que voy a tratar de hacer es limpiar todo por dentro. Voy a abrir todas las herramientas. Yo tengo un método para abrirlas a todas. Es empezando por las más cortas, que serían los destornilladores o las abrelatas con destapador. Yo les llamo destornilladores para abreviar. Luego las tijeras, el serrucho, el cuchillo principal y el cuchillo secundario. Es fácil, es abrir desde este lado, ir abriendo por capas. Vamos a hacer lo mismo. Le vamos a dejar caer agua adentro, principalmente que le caiga en los pivotes donde giran las herramientas y en todo el interior. También le dejamos caer en este lado donde abren las herramientas de atrás. Y limpiamos con un cepillo de dientes viejo usado. Vamos a abrir esto. Mucho cuidado de no cortarse. Recuerden que están todas las herramientas abiertas. Esto sería bueno hacerlo con un kit de primeros auxilios al lado. Porque no importa qué tan buenos seamos usándola, un error mínimo y nos cortamos. Limpiamos bien. Cerramos. Y volvemos a cerrar las herramientas. Podemos hacer lo mismo con estas.
lo que vamos a hacer es abrir nuevamente, la vamos a poner bajo el agua y vamos a abrir y hacerle un juego a las herramientas. Esto va a ayudar a limpiar todo lo que le queda dentro. Esto también se puede hacer no solamente dejando caer agua, sino sumergiéndola en un recipiente con agua y hacerle este juego, que es el método más común que viene con las instrucciones con la navaja con la compra. Ya hicimos el cuchillo, seguimos con el abrelata. Cuidado con esta herramienta, que es un poco difícil de agarrarla para hacer esto. Cualquier cosa, háganlo despacio, tómense su tiempo. El gancho, recuerden que se puede tirar un poco más para atrás, lo que puede facilitar también un poco la limpieza. Vemos un poco. Bueno, al parecer ya abre un poco mejor. Ahora lo que vamos a hacer es secarla. Y abrimos un poco. Abrimos la cerca. Vamos a tratar de hacerla de a una. No la vamos a secar enseguida. Adentro de todo los mecanismos, los resortes, le va a quedar agua. También, si quieren, podemos limpiar estas piezas del palillo, lo dejamos que se seque, y la pinza. Vamos
usamos el cepillo para que trate de llegar un poco. Bueno, ahora lo que voy a tratar de hacer es, para esto es mejor usar los hisopos para los oídos. Yo en este momento no tengo, así que voy a usar un pañuelo descartable de papel. Vienen muchas cosas que pueden servir para ayudarnos con esta tarea. Uso una punta y le introduzco en estas ranuras. Luego lo que podemos hacer es volver a abrir, como les enseñé recién, todas las herramientas. Y secamos en el interior de esta forma. También para esto, para secarla de forma más rápida, podemos usar un secador de pelo. Yo no tengo. Entonces lo que voy a hacer es, lo que yo prefiero hacer es dejarla afuera, que no le dé mucho el sol, en esta posición abierta, las herramientas abiertas, y que se seque sola. Así que lo voy a dejar y nos vemos en un rato.